Últimamente e área ku tin pa bou di Dimas, e tereno habrí pa bou dje parking lot ku tin pa bou di Dimas, nèt patras di e kurá di Maduro en Sons, tin un fenómeno nobo di bentament di sushi. Akinan bo hay un bista kompleto kon e hendenan aki ta tira sushi den e área aki i no ta promé biaha. Ya kaba algun dia pasá. Nos amigunan di Bureau City Inspector a manda hende bin hasi limpi. I awoki, despues di hasi e área aki limpi, den e muraya patras di Maduro en Sons, atrobe tin un kantidat di sushi. E kos aki ta mustra ku probablemente ta negoshi ku tin ki banda, hendenan ta howon sea paga hende òf si no ta paga hende, nan mes ta bin tira esaki ki tras nan. Ban ta mas responsabel ku nos pida baranka, sushedat na kantidat bentá den áreanan ku no mester i no mag. Ban spera ku hendenan bira mas konsiente. Ya kaba e zona aki a wòrdu hasi limpi. E ta nèt pa bou di Dimas patras di e kural di Maduro en Sons. City Inspector, Bureau City Inspector lo ta na kaminda un biaha mas ku nan tim pa bolbe hasi limpiesa den e área aki.